Ôi nó rằng nó YouTube rồi có đó nong bagai nok tang mo. Ê, nong bagai nok tang. Nó ta sang bagai nok tang. Hei. Nong bagai nok tang. Nong bagai nok tang nó ta sang bagai mo. Mo. Hả? Haram to nong nok tang. Nó rằng YouTube rồi có đó ta sang bagai nok tang đi. Khapangni rangsangni takuk tai buguk song puilano lamsoko norong sini kok 24 channel ni phasingtui khakhlai norok jotono kaham gorongno tongmaijana sal kedek ma jora kawi thangka norokni bwskango ang phaiui kok tomarok ji phai mai angui tongkha tamni hinke ani kisisa samung biji tongma bai norokno sal burum burum no kok tomarok rifai mai angui tongkha aboni bagai hasteni joto lukurok o channel no nai tongnai ani rangsakni takuk tei bukuk sorongno ang puilano norokno nakar sano norok jotono saimano khuna hangrai ter joto borokno sini hasteni lukurok khatung khaja nglajak tei kisa misa chalainani nunglainani hinui jotono norok tiar tongmaijana tamni hinke BCO waisa oter phaimani ba joto borokno kisa misa painai chalainai nunglainai tei tongthorlainai kokroi pheba ang tini kisisa norok bai nukjak phaimani tei norokni bagai sikonsa kok tubui phaimani hinke omose norok puilani video ni intro ono norok nugui mankhana khoroksa borok tini korisarok bolong halong rokni mekhiting thaikdeng phalsathung hnei kaisa thai haikaba dokan hai tangei rijamani phiaba a mekhiting thaikdeng phalai rokno jagaria ui tini a mekhiting thaikdeng phaloi chathung khoksa khokni rang aji thung hnei dogan tangei rijamani khoroksa borok ang bini bumung sana thanglia phiaba a dogan thai nok tharose tini tas thunglaiui kupulung nglajak norok puilani video nugui mankhana khoroksa borokno tini koroi nogui rang puisa khoksa khoknoi mekhiting thaikdeng phaloi chajathung hnei tini a dogan tangei rimani ha a mekhiting phalai rokno azok thairia karise tini borok se tini a dogan thaio haikaba bisingo tini tas thunglajak belai kheno khushi anondo onglajak amo boma hai tini wansukyaui tini khoroksa borok tini mekhiting thaikdeng phalchathung hnei koroi rok khoksa khoknoi rang ajithung hnei tini nok thar tangei rimani watui pamtei rok phaikya hinkhe phalui manglak kosto nangnai kwbangmano problem rok phainai hinui tini khoroksa borok maya gwnang kha gwnang lukurokno khairokma hamjakmani tongma bai bo tini o nok thar tangei rijakha phiaba a nok tharo tini mekhiting phalai rokno phalia karise tini a juar thungnai rok tini borok se a jagao pura tas thunglai tuilaijak norok nugui mankhana bele puilani mangpili ono boma haike ma khalaikya tini obo haino rangsani takuk tai buksong sini tipra sarok sudu a jaga simia kwrung kwrung thaiano sini tipra sarok bihik tongo bwsa tongo phiaba samung manui tongo samung tanglaya tamni hinkhe juar khelano mangno hamjaklaiui tini sini tipra sarok baksa baksa a juar baino tini nok nukhung tei bihik bwsa nukhungni mal matarok tini kosogoi thangui tongo khapani takuk tai buksong aboni bagino joto o video no nai tongnai ani rangsakni takuk tei bukuk sorokno ang norokno paithago o koktono norokno kwchanani musungo
juar no ta hamjak di rangsani takok tai buksong juar wngkha abo belai no tomung sitra juar ni bisingtui nini nukhung bibak no dongsongui thangui mano bihik pano kumai mano haikaba bosapano hamya wngui mano tamni hinkhe o juar wngkha abo kaisa moa ni hai rangsani takok tai buksong nini thani 500 taka rang tongo tini o 500 taka bai nung tini thengka hinkhe phiaba puilao nung manai nung puilao mano hnoi thengte hingkai no phiaba abo pai thanai phiaba paimani yogolo nung boro rang manai nini sago bike kaisa tongjamani o bike no suda nung ajaro buino 2000 3000 kai phano bondok rinani musungnai phiaba mobile thaisa tongkha hinkhe o mobile phano nung tini 1000 kai nahadi ani mobile ni phano nung bondok rina musungnai te amo paimani yagol hong tamnai nini nog nukhung tamo tong nung abo rutuk sinai abo rutugui phano anga juar ma thwngnai abono khabani takok tai buksong nung besirbag juar khela bo lomui thaka hinkhe a juar wngkha moani haise nono moani phunangui khimano khabani takok tai buksong aboni bagui juar no ta hamjak di juar wngkha nini life no ses kai berai rimano nini nukhung no pura swkamai mano tei nini bihik bwsano bo bibak no swkamawai mano rangsani takok tai buksong aboni bagui juar bai saldi juar bai hakchal wngdi juar no ta hamjak di juar no hamjaka hinkhe nini life bibak no ses wngnai nini life nosto wngnai tei nini life naithok wngui thangnai tei last kalo nini nukhung bo kwmanai tei nungbo digi sigi o kwlaiui thangnai rangsani takok tai buksong aboni bagui no norok o juar no ta hamjak di rangsani takok tai buksong hingke tini ni kok angoro no mwthaka norok sal brum brum no o channel bai kwrwngui tongdi tei nai tongdi o channel no norok kwtal wngui tongkha hinkhe norok subscribe kaisa khairidi norokni hamchakmung tei norokni chubachu norokni help ang belai kheno nango rangsani takok tai buksong hinkhe paithago haino hai jotono no ani khapangni hamjakma haino hai jotono no yafar philu।